Un après-midi de grande chaleur, quand même les lézards cherchèrent l'ombre, Griot marchait vers le ruisseau, un vieux pot d'argile sur l'épaule. La sueur traçait des rigoles dans la poussière de son corps. Sur le sentier, il vit une vieille femme pliée en deux, luttant pour soulever son lourd pot d'eau. Ses mains tremblaient, ses genoux fléchissaient. Des villageois passaient sans s'arrêter. L'un marmonna même « Sorcière !» Griot posa son propre pot et se précipita. « Laissez-moi vous aider, grand-mère. » Il prit la charge sans attendre de réponse. La vieille le regarda longuement, les yeux brillants. « Merci, mon fils, que le ciel te voie. » Elle lui indiqua le chemin vers sa case, au fond de la forêt, là où personne n'osait aller. Griot n'hésita pas. Il marcha longtemps, le pot bien calé, jusqu'à une clairière. Une petite case ronde, un feu mourant, une natte roulée. Il posa l'eau, prêt à repartir. Mais la vieille le retint d'une voix douce. « Assieds-toi, mon enfant. » L'air se figea, les oiseaux se turent. Elle posa ses mains ridées sur sa tête. « Griot, tu as souffert sans maudire. Tu as eu faim sans voler. Tu as été battu sans haïr. Le monde oublie, mais le ciel, jamais. À partir d'aujourd'hui, que la terre te rende ce qu'on t'a pris, que tes mains ne connaissent plus le manque. Mais garde ton cœur pur, car seul un cœur pur peut voir le cadeau. » Elle disparut dans un souffle de vent. Le lendemain, Griot revint. La clairière était vide. Plus de cases, plus de feu, plus de traces. Juste le sol lisse, comme si personne n'y avait jamais vécu. Une voix résonna alors, venant de partout et de nulle part. « Rentre, mon fils. Dans ta case, tu trouveras le pot que tu m'as porté. Dedans, il y aura toujours assez de coris. Prends-en quand tu en auras besoin. Mais n'en parle jamais à personne. Le pot est invisible aux yeux impurs. Garde ton cœur comme tu l'as gardé jusqu'ici, et il ne te trahira jamais. » Griot courut jusqu'à sa case. Là, dans le coin le plus sombre, brillait doucement le pot de la vieille. Il plongea la main. Des coris, des milliers de coris, qui revenaient dès qu'il en prenait. Le fond n'existait pas. Il commença petit. Acheta quelques ignames, les revendit, puis plus. Bientôt il commerça l'huile, le poivre, les tissus venus de loin. En quelques saisons, il devint le plus grand marchand de la région. Il construisit une belle maison aux murs rouges, décorée de motifs anciens, avec une grande cour où les voyageurs étaient toujours bien reçus. Pourtant, il restait le même. Il aidait encore les veuves, donnait à manger aux orphelins sans jamais dire que c'était lui. Quand Akosiwa, vieilli et ruiné, vint mendier son pardon, il lui donna une bourse pleine et lui dit simplement « J'ai pardonné il y a longtemps, tante. La cruauté pèse plus lourd à celui qui la porte. » Un jour, il alla sur la tombe de ses parents. Il s'agenouilla, balaya les feuilles et parla longtemps. Le vent répondit doucement, comme un rire de femme. Cette nuit-là, assis devant le pot qui brillait faiblement dans l'ombre, Griot sourit. Il avait compris. Et vous, amis africains, souvenez-vous. Parfois le ciel écoute en silence et récompense de manières inexplicables. Abonnez-vous si cette histoire vous a touché et à très bientôt pour une nouvelle aventure. Personnage noir, camerounais africain.